Jasemet ke netum hala election along keklang ang alu along pensi netum ke kejongdun. Election hampar aphan kali. APHLC atum aphan le kipudam kali. Lake alangli Ingti asangho abang ahem asor Ingtipi pu kachetok alam abang ke Karbi akhei along aron atang ave. Lasosi nelitum kejongdam. Lasi alangli jongsi la kethek kere pulo tangte alangli labangso abang ke aphrang pensi clear et, klem et nangji apotlo. Kedamtang MLA ahut abang ke Teronpi pu tok avelo, Sambi. Non abang ke ako klangthudun, labang ke Karbi aron along chokche pusi kejongdun. Lasi ilitum atemo langdam lonang, ilitum akhei along aron abang ke. Ha, Rengbonghom, mate Bonghom Ronghang recho arni. Aphrang ke, kur senem ke apran si karmu pu alam do Karbi akhei along. Halaso aron pensi vangbomlo. Lasi non puta Karbi akhei angbong ke, ingjir apok et, mate apunu asopi, lapuson ke. Khei isi mane amena anohum isivet lapuson angkir kevan katang pu halaso pensi nangkechenglo. Lasi labangso pen Rengbonghom damjui aphi pen abang ke madu ta klembang avedet asonsi mandetlo. Habe pinpo atum ta klem klemponbomlo seta karju abang komsom. Ilitum aron atang abang karju komsom asonsi thekdamlo. Lasi halabangso aphen aphi Rengbonghom Ronghang keklem tekang abang ke munso barlim kapedam do, lake kurusar atumsi ke-otdun. Munso barlim apedam ke rum api mate hanve vo lahai pensi apran parmutsi bangso ahuni, bangso kanti titi kevar alam do. Lasi nelitum kurusar amei non nangkeseng kedokok abang la kurusar kacherap along kedokok abang si nelitum kejongdun. Lapensi alangliphan detdetlo, lapuson kedo atum aphan ke bisar ponpo, election jutdet tamelo, nelitum non kaprek kaprek ahamphang nangdo pensi non lahai cherapdunlo, ahokpet ke rong asar, habe lapen pinpo lindokpo atumsi pangbisar ponbomlo. Tebon seta alangtum abang ke lo kethekdun o-edet pen ajok alanglitum abang lapu-an angdang kejam thekthedetlo. Lasonsi nelitum thekdunlo. Lasi non abang ke nim rokom kerai bomji, kapechan ponbomji kache, rat kachetodun a-society mate ahamphang atum anke non ke cherapdunpo. Lasi atum ihet ta nelitum seven arni rong arak ta dunlo. Hadak rong arak ahokpet recho kepha along ta pajut daprang nangji alam pina pusi dunsi sitame alangli vangvedet. Vangvedet seta alangli nangdiya tha pu kachiningri alo abang nangpalelo. Laso pensi recho ta to kadiya ke kenangsot apot seta achiklo padamno. Wah, kamu do hala da. Lasi alangli ta pudunlo, laso achiklo angbong tarik 30 ansi aphi isi lo apot. La-an ke inghongpo pu alam hadak chingvai perai tangdo. Laso pensi nelitum ta haladak chetongdun. Ahonglo lake. Lahai kangsai nangji ke recho atumlo. Tebon seta recho lo kot. Recho nuvet pu kechok kireji. Lasi la hamphang ilitum aron ke-otdunji, khei aphan kachinghonpo atum an abang ke lake kehingno dak ahormu along abang ke si, abi chidun nangne pusi ilitum kurusar amei pen ta pudamji. Lasi non abang ke kipudam abang ke alangli abang ke kamatha abang ke election hampar, election ahutsi nangkaplangnodun. Election ahut sitame ahormu abang election si nangklangdak. Laso election nangklangdak ajok labangso alo nelitum along ta nanglerok ajoinesi nelitum ke kabisar nangkok. Lasi nelitum ke alangliphan kejongdam ke labangso alamthe abang chot. Alangli election kethur a party amen abang nelitum jongdamde. Lalo, lasi nelitum la kurusar ke haladak Tharli Munso kapedam nangji kurusar atum ahamphang alongsi dokok. Lasi nelitum abang ke kejongdam, lasi alangli labangso abang ke chinilor pensi keklemdamthu pu alam do. Lasi tumi Ronghang Rongbong chetongdun pen sitame Ronghang Rongbong recho atum nangthan thulo, aphrang ta laso alam ta padam krikri lo. Lapensi achor aphan ke Teronpi pu pinchongsi chun-etlo sita pini ako nangklangthulo, labang ke alangli chokchelo pusi itum ta recho ta kejongpon. Ahokpetlo tema, a-ok avi isivet pu kali sitame ilitum ke ok avi isivet pute en nangne, parokpi ke en atum ta dolo, kaprek kaprek akhei kevan ta dolo sita, laso abang ke akur pachidunde ilitum along ke. Laso abangsi kejong dam ba laso abangsi ilitum keklem dam Karbi aron ke. Lasi non ta alangli ta Teronpi padovet pen asonte hak alam ta klangklelo. Ta alangli keklang dak pen ajoksi nelitum ke kejongdun. Lapu nelitum non Kurusar Amei abang ke. Lasi la alangliphan det kalilo, nelitum non kevang bomji, ove kimi atum anta than pon bomji. Lapen mum pon bomji. Lapen isi ako kaningje dam thukang tung dolang, ilitum angjir, alangli Teronpi si kachetok seta alangli kaningje dam ke Kurusar atum tu abang ke lason ke heno pusi kipudam neli lang-etlo. Sitame haladak a-platform alongsi chokchedet. Alangli vang nangpo, Kurusar Amei along vang-o, nangthandunnoi. Lapusonsi kepatam, ba lapusonsi kechokche abang ke ingsai pon nang, dak nangningjedunnoi. Ta hala political amei ahong along abang ke lahai ke kangnek ahan kali. Lasosi alangliphan ke pudamji. Lasi alangli kamatha dam ke Kurusar atum lapuson klem nangne, son chelonle pusita a-platform mate ahongjai abangsi chokchedetlo, alangli kaningje ahongjai abang hadak kali. Lasi nelitum ladak Kurusar Amei along vangnoi, alangli ta kurupi tahai. Alangli kaningje sitame ladak peningje un. Je Kurusar atum ke hor jun paphrang rongpo, lapuson chika heloi dam do, oi, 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 amen an, an koson ne klangklepin. Alangli dak a-platform nelitum a-Kurusar along vang-o, alangli dak pen ningjenoi pusi alangliphan pachiniji. Lasi labang ke alangli ke, kechekobir abang ke arjuding tha neli keklem ke lapu kali pusitame alangli a-platform si heno daklo. Amei ahongjai si chokchedetlo. Political along ke variety dhormo do-i, variety akhei do-i hadak. Te ilitum mena aron kechokche hadak chethandun jakam ave. Lasi alangliphan abang ke nelitum Kurusar Amei abang ke kethanji. Lasi non abang ke neli pen lasi lam ningje chotlo. Non atum pu kongchunbang ta dolang, Vijay sir do, dun kongchunbang do, nelitum lasi ahokpet itum a-Karbi ahamphang along kemeji aphansi nelitum keklem dam. Si kaprek kaprek kachingrap ana ahamphang atum sitame labang ke nangcherapdun thu nangpo, ilitum aron atang nangkapathir pon thu nangpo. Lasi non anta ilitum ke jutang aron ilitum ketok thekhere ke abang ke akaprek kaprek alam jok arek ke kalilo, dak ke pirthe nangkeplang Karbi atum kosonma, halasi la non ilitum customary law along ta tok nangpo, halaso atengsi laso akam klem nangpo. Akaprek non akimi lapu lapu pu abang ke lake nangjok tabar ke chok jadi. Athema Karbi akhei ke pirthe keplang, arnam kepeplang pen atengsi ilitum vangbom. Ingho pen ingho si vangbom. Non ketok thek arni alam abang ke ilitum tok pon nangpo. Labang ke ketok thekji atum abang ke ha Ronghang Rongbong atum abang avedet. Avelang. Laso ketok jir thekji aphan amonit atum hadak avelang. Aron si klem pon bom chotlo. Ingho pen ingho kachethan alam si ningje pon bom chot. Lasi ilitum cherapdun hu nangpo. Ilitum Ronghang Rongbong det kalilo, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong, lapen lapu Nilip Lumbajong an sitame ilitum cherap pensi bangso ilitum aron pathip thip thip neli KKCMI pu pen ta choningri, lasi neli lam abang lasi tangkong. Acha, mai phu he. Atim hala Bikram Hanse si kaningje dolo hedi. Alang kipu ba lason si pulo. Jongsi la J I Kathar kini kechokchedet putangte, mane la-an ahongjai along alam pale rera ahem bang rang chiki sali si tovar bang bolo pela he. Sini suka nang pun pulo pui ke. Laso aputhak ke alangliphan parjulo ke. Alangliphan parju mane alangli si paklang anglo ke. Lake chini nangpo, alangli si lake paklang anglo. Alangli si kipidam alo si bang government ta paklang anglo. Tangte alangli chini nangji. Je labangso ahormu abang ke Karbi aron along abang chokche pu alangli thekser abang, alangli si chini nangpo pusi nelitum ke jongdamji. Lasi alangli arnisi Hanse Sangho kipu ta labang ke kechokche ansi vangji. Athema alangli chinilo si keklem pulo tangte ilitum pilo kachethandun thekla. Lapu alam do. Lapen ason ason alangli kaningje dolang sita hala abang ke pinan kedo, piso ke ingtan kedam ke lapu lapu. Hala ingtan kedam alam belek, ilitum ladak abang ke lapusi dobomlo, lapusi non retire atum ta amen, apiso amen kaprek, akur kaprek, apinan akur kaprek si dak ke retire ta longbomlo. Sita alangli abang Indian Army ta konane pu alam abang ke lake ha adangpi alam. Ta Karbi Anglong abang ke lapusi bang chinilo je Karbi atum ke lapuson helo pu bang nangchini pame. Lasi ilitum retirement ta longbomlo, apiso aso pen sitame tangka maha ta longbomlo. Labang ke kechobai un-elo lake, lake ilitum ha treasury dam te lake alo si klangdak klangdak to lapu do. To, tangte, pini nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA, Tiripi ahongjai along, pherangke amei. Nelitum aphrangsi, pherangke abitung do-an aphan sitame, nelitum ning aklong pen, tongsekot pen, kehang along, mane chetong thekpon ning aklong pen, Karbi Kurusar Chingrum Amei ahin pen, ning aklong pen kardom pajirpon iklo lapen labangso nelitum pherangke amei non dobom along nangkelangdun Sumsingso Karbi karkli kephejo anparta nimsuri lapen khei suri aphan sitame labangso aputhak klardak pen Karbi aron, Karbi akhei atum akhei kangthim pu kachiklo alam aputhak lapen aron atang aputhak si neli thanponpo, lasi kadokave sitame labangso alam kapangdaide pin pen kamatha kaparsikjit pen kamathaponji aphansi neli anuttin aphan sitame kangsir kangchap pensi kelangponpo pu abangsi labangso a-news aphan, mane a-news along langponpo pusi nangtum aphan ningthelo. Kechengsi neli kipu dai abang lapu helo. Ahoklo. J I Kathar aphan kedamtang aningkan ahut sitame, 2019 pusi pu, 15. Halaso ahut along sitame kangsai pedoponlo pu. Halaso ahut abangke non keman MLA Rupsing Teron pensi lam kachepho pu. Basa Kathar atum mate Lunse Kathar atum Teron pusi kipu. Ta hala abangke nana sitame Lampro pulo. Nana chingvai-etlo lake Lampro. Oh, Lampro pu kok. Lasi Lampro pu aphi abangke aphi, ahem asor aphanta thangta pupedetlo. Lapen voter ID xerox copy sitame Anjali Teronpi pusi ta dak paklang dodar hongjai along. Tangte laso aphi non puthot MLA election ahut ta lata klangpedetlo. Te non aphi abangke kopi apotsi Mares Ingti Kathar pu kechetok thukoklo bracket along. Sankur a-Karbi akhei atum hem rit kachobuche sitame pini arni boreng keklem thek nai nai, PhD kelong, doctorate kelong atum ta dopiklo. Sita anuttin ta ahem asor aphan, achor aphan bracket, amuka Ronghang hem si le pute Ronghang putok te, Ronghang Lindok putok ponpe, ba Tisso Rongchitim ba te, Kru Nihang ta ho amuka ta lason abangke ketok pon theklongle. Lasi jasemet pet non ason putangte pirthe adang alongsi laso alo ke J I Kathar atum achor pen J I Kathar angbong ke 21 pu asonsi ha pirthe adang along ke bang kethek nai nai kelang thek ka-research thek atum ke 21 ta che-en me pu ta dokok na pu aphansi nelitum abangke bilongle, laso nomination file tame akaprek pen abidi pen thek pote la serak nangji pusi nelitum ke KKCA pen abangke jokdunji. Ahok lamhoi ta nelitum Karbi Recho along nelitum masi kepilo. Karbi Kurusar Chingrum Amei pen chenglok, hamphang asong atum pen chingkilo, je Karbi Anglong Rong Asar Amei ta dolo, Karbi Rong Asar Amei ta dolo. So thaksi kaprek kaprek asong neli amen pu-er-elo, mo apor kenangsot pute nelitum dura peji pherangke amei sita nelitum kachesik do. Pen nelitum kipu dai abangke je J I Kathar jongsi laso abang klemdet pu asonte alangliphan ingsai jokdotji. Alangli lamvoi kipi pene IT cell atum Facebook along nangpudunlo, kaprek kaprek meme henono nangpudunlo sita hala nangkipudun alam abang, mek ano abang langdunde ra, la direct la methang rong arak Sixth Schedule kapangtang nangji pu aron karkan kepin pensi ansi atumi. Atumi kachingvai along abangke vangjui nangji apotlo ahok. Alangli Kheroni anta vang ta, nelitum birta long. Sita hadan vang beda. Karbi Sixth Schedule si pangtangji. Servan chep si pangtang nangji. Karbi alam chekroi nangji. Karbi akhei alam reng nangji. Karbi apideng support ta nangji. Karbi anim rokom pirthe pachethang nangji pu chekroi nai. A-Sixth Schedule akitap ke-ot tan abangsi atumi ke Karbi aron pen kangsai, kabisar kachingvai aron, methang aron kacheparai abangke nangchetongdundedetlo. Lake lo aron follow nangji pusi alangliphan nangpu. Tumi arnisi ke lo aron si ka-follow lo. Laso adak anta alangli lo aron si follow po. Te Karbi aron methang arecho apinpo ahabe along asar, hima asar, ophong asar pen kehang. Methang Karbi angbong aron kachepathik aron abangke pi apotlo karkandet, pi apotlo recho alam ta varphit. Keso pame. Kopine asai dokok, konane adet dokok pu abang nelitum pupe seta. Alangli mei meeting aphan apor do seta Karbi Recho kehang. Laso abang kithik abang bang apor adet ke mang nini. Lapen isi neli kipu abangke APHLC pu bon ho. Asong amen ta dingthu-o ma neli kata APHLC pale kipu ta. Thekeder apotlo. Dingthu-o ma masi. Neli kipuji abang lalo, je APHLC atum angton si J I Kathar alogot chokche laplo ma pu abang. APHLC apet alo pensi recho aphan ta arni kachohang alo pithuro song pen. Komane kachonghung kachonghi kadakai kithi kejang kopine, huni kanti kepho kopine meklangno nolangno kepho pen chenglo kopine koson ne ason amung do-an ta mo kevangjilang arni ta APHLC atum ke pet pen tong pirong pu ma. Chokchedetlo pu kachipil ta pet pen lo ma. Mate apor arni nangpitha pu ta pet pen lo ma. Song apet pen lo ma, kai amat kai arni amat laso keklem nangji pu abang neli alu tum. Athe J I Kathar inut si kechokche chot, APHLC aparty atum kechokche ave ke. APHLC atum kechokche ave, J I Kathar si kechokche chot ke. Te J I Kathar anvet ahem blank paper pen le tok obo seta Karbi Recho aphan para balu nangpime. Lake koson asong si kachari pon rong. Lapen ipi alam, nepi alam ne chinghon chenam pusi kaningjeje J I Kathar ta. Tangte haladak adak ketok Karbi Lammet Amei atum along thon nangkok pu neli palang sena. La J I Kathar ketok APHLC pu alo along Karbi alamthe choklim. Adak choklim lo ma. Lata neli J I Kathar aphan arju ingtung. Lapen non ason Karbi akhei along lake parok pisi kevan. Lake Bongo Sena pisi kevan. Pusi alangli pulo je lake arlengpi ta kali he. Akur le pon seta avi ke kali he pusi ningje. Tame neli kipuji abang ke Karbi akhei along abang ke lason keheno puke J I Kathar ta amahang thekthelang, neli ta amahang thekthelang, lapen penang an non kedo prong ave atum amahang thekthelang. Laso aphrang kai suri ajok, Songsar Recho pirthe Hemphu atum abang nangkimlo, arpan sirkep, arjon sirkep nangkimlo, Karbi Karbak men mun kur nangpilo, jutang pinden sumpot nangpilo pensi, pini Karbi atum kabuche, keron, kebak, kangsir, kangchap kadokave ta abang angdeng angdeng nangbipilo. Pini Sankura Karbi ta piso some vanhulo. Seta apiso aphan apenan akur chipidet puke ave. Kopine akur pi pachekampo pachekampo abang do. Pi pulo ma so kimi aphan kur kepon. Keche aso kebe aso aphan Hemphu Mukrang along parjusi laphan penepo. Kur ponpo. Lasi laso aphansi hala abang ke kur kaprek pon. Ikur vet sitame akaprek akur dun pulo tangte halaso Karbi kaphiyo aron pen kopilo ne keklem lason ajutang bonai me. Lake Karbi aron alongsi hako purthimi keplang ahut pensi pinchongdet. Ta non J I Kathar aphan kipu nangji abang ke je neli Karbi Kurusar Chingrum Amei pen laso alam kachedan ara nangji kali. Karbi akhei aphansi henodak kipu abang. Inut kethekser kereser. Kedamtang MP inut candidate non mandetlo pusitame. Ba manme pusi laso alo along ke jo Karbi akhei atum ke minute ba da brigade abang ke je apiso abang ke ipi plangdet. Ma ipi Kathar plangdet. Lasi neli J I Kathar puji abang ke lalo Sixth Schedule a-page along theklonglo ke post, penang along theklonglo. Hala ta ke post nanglitum matha peme nangji. Matha peme nangji pu kipu dai abang kopilo. Je Karbi akhei atum ke ha Nepal, ha Bhutan, konane army akam klem de apiso aphan ta ikur vet pachetok nangji pu. Lapulo tangte hadak jongsi hadak aron jongsi kroidun nangji pulo tangte nangli hadak damji non pu Karbi Anglong vangve det non. Hadak aron klem non, hadak aron buche non, hadak akai adhorom kadokave sok angton chilar non. Ta dak kai khei kangthim pu along ke nangchijok un-edet nangpo. Komat ma halaso ajutang ke kroi atum kroidun non, netum nangkhang de nangli ning kehanglo. Ta Karbi ladak Karbi akhei along khei kangthim jutang jubat ning rokom thirklong adim ke labang nangkroi lekthe. Sangkur asong ta nangkroidunde lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei achethe duktik ta nangkroidunde. Netum ke party kali, party atum chipu, pini do penap ave pu. Ja song ke pini do-i ne penap ave ne pu netum chipupe. Song ke song netum ke isi amei penap, song penap le. Karbi Kurusar Chingrum Amei pu. Netum ke isi amei penap. Si non isi kipudam thui dothulang abang ke lalo. Je APHLC a-meeting Hatipura, Bolongkom Aji anat mei kedo abom ahut, Reshmika Teron Milikpi. Alangli reference pusi kipu, reference. Reference enji te Bihar alam vannon, Kolkata alam vannon, Mumbai alam vannon, Bongo Sena alam vannon. Ho, hala Chohon, hala Mohon Chehon alam vannon. Hala hai alam vannon. Karbi anim pen kacherap lok ase atam abang ke kopi apotsi alangli so-arlo pipi le ladak, hala jo wada kiya nibhana padega pule si ketam kong ma. Lake nelitum dojoi je nangli jongsi platform si chok. Karbi akhei ajutang si ne kachinghon pu nangli ning cheteng ke. Karbi apindeng le chinghon-o pusi kachipu ke. Te Karbi Cultural Society along ta nangliphan welcome ji bon. Hadak le ta do-an chok ke party along klem ta ini ke. Karbi Lammet Amei along ta nangliphan achetai do-i bon. Jutang jubat nim rokom kachinghonji aphansi nangli khei aphan karjap-i pute. Hala lam kilam phong along dodunde ra, lake CS along le dodun-o te. Karbi Lammet Amei along dodun-o te. KSA along dodun-o kali tangte nangli methang kopine Hemphu Mukrang adhorom do, pine Hemphu adhorom pu cheseng ra nangli klem ra no. Nim aphan klem ra no, nangli jutang jubat aphan klem ra no. Ta ladak party along dun pe kangnek ahan mi kaselam-i ke la nangli methang anim aphan nangli kachelang-e, nangli methang anim aphan nangli aman kachipi thekthe, nangli methang Karbi akhei angthek aphan nangli man peng kachipi thekthe abangpi pusi neli nangpu. Lapen nangli men Karbi, kopilo APHLC along ke a-group pilo nangli ke. Kangnek ichoi aphan kali. Se ketam pulo tangte se ketamlo. Pini itum Karbi akhei atum amei do ta pine kopine bang, girja lo, Arnam aphan kachordom kachiningri lapen Arnam along kachesikar alam itum mei along itum kangnek ichoi pen itum kikara than. Manture itum kelep pen ta ningje jelo. Pen anu kaprek kaningje pon nangnelo. Kopine Lokhimon alam ta itum mei meeting along nek ichoi nangnelo. Kopine kopine akhei alam ta itum dak van nangnelo. Karbi akhei atum kemesen aphansi klemji pulo tangte lake nelitum cherap rap pen si klem nangpo. Pen non isi kipu dam-i dolang. J I Kathar abang jongsi pini pen abang bom IT cell atum aphan cheparere pulo tangte J I Kathar 1997 pen along along mei kekhidun. Lapen Karbi atum asong abang atum alang Karbi Anglong Autonomous Council along secretary dobom ahut hala permission kehang dam kipidunde alam pen chenglo. Ha, Rongmongve along mei meeting kedun 2017 aningkan malom. Hala dak kaningjedun alam ata nelitum along do-et do. Lasi kenangsot pote nelitum penap penap ding nangpaklang det hai. Lasi IT cell atum ko-an ma neli jongjong aphan nangpunoi, nangtum nangpulo, kedamtang alam ki alam phong a-video pen non upload bom, akimi upload bomlo, lake nangtum mo hala, lo aron pensi mo nangtum aphan nangthan ponpo labang ke. Me ma heno ma ko-an kopi ma lak bang nangtum, mobile lem thek-olo pu apotsi lem ra non, lake neli nangpudundelo mo lo atum nangpathan nang. Lapen isi kipu dam abang ke mo samya Mohit Chauhan bale kopi. Oh. Munna Chauhan. Laso Munna Chauhan aphan kenepji ke KKCA chot kali. Karbi akhei aphansi bang nangkipulir. Nangkipulir pina. Lasi ne pherangke do-an aphan ta chiningrilo. Anuttin arai tingpet pen sitame case pidamde nang. Ai news pen api nang. Kopine asong pen pachiro pen nang la-an bak aphal netum FIR tok nang. Kopi piak ke case ma ketok me an netum ta advocate keman un dolo ke. Karbi atum ta advocate man bang dolo ke, SP keman bang dolo bo. Karbi akhei ta OC keman ta dolo ke, police keman dolo ke, arju nang latum aphan. Latum aphan arjusi, netum kadokave Karbi pen netum cherap pak pen thana along netum FIR pidamde nang. Laphan akai arjon netum Karbi akhei aphan lason nangkipulir nangkelangrem pura netum laso alar abang ke netum bisar-et nang. Pen Karbi Kurusar Chingrum Amei pen tame netum meta nangchekroidun nangchedondun. Tame komane asong atum KSA atum nep thekthedet. Komane, BJP atum, Tuliram atum, la alanglitum aphan nep bam thekthedet. Komane, KSA atum aphan kekoi, komane KNC atum aphan kekoi lake. Kekoi nangji adim kali non ason ke lake. Kenep nangji adim. J I Kathar ta kurisi, kursenem pu ajoine si keneplo lake. Karbi akhei mesi nep nangpo lason ke. Neliphan nangnep boi. Same la non ason adim abang ke, non ason Munna Chauhan aphan ta khei pen bangsi netum case ta pinangji. Komane asong aphan toilok ajar akam abang ke, bang aphan korong hele bat koksi nang apo de ho pu abang ke akam chomatha me. Ahele nangtur phiri lake. Lasi itum cherap rap pen nangpo, itum chetur rap pen nangpo, la-ansi khei aphan itum ke akeme atovar than thekpo. La isi lo. Kepajutsi lapulo neli kipuji abang ke, je non, J I Kathar atum aphan kipuji abang ke lapulo, je maiphu aron APHLC along, je J I Kathar aphan maiphu pen pasun tuklo pulo tangte, bisar esek pasun tuklo pulote, lo aron chini thek bang avedet pu puta ningje. Lason ta nangphan nangpu, lasi J I Kathar aphan ke maiphu arpu pasun se la. Si J I Kathar aphan song aron a-constitution alangtum si cheselam mene, seta netum abarim abarim constitution along kelangdun abang ke song angbong jongsi kechokche, kelet kethet dokok, ingsa jutje tik pute laphan malomso aphan ke padam me. Kapadam pude Karbi pen ke. Mate, English pen abang ke expel pulo pude. Expel bikok de. Halaso expel abang ke alangtum ta non do, non ason kuri senem, lai senem pu isi ke alangliphan ta angtang bikok si nai pusi neli pu. Pen Karbi arat atum matha peme non, nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, political hoi pen nelitum lam kaningjelo, khei kemesen, kur kemesen nai niyom, jutang jubat, nim rakom mesen nai aphansi kaningje. Laso Nihang nijang lasi hem rit kachoboche sangkur a-Karbi seta kuri sibet along itum kachekroi dun nangji pu along abangke nangtum ta abe dun nangne pusi neli nangchoningrilo. Lapen nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei ta lason kuri si kache-en kachedo lason amen ketok kapachingbar me pu abangke nelitum ta kroi un-elo. Lasi non nelitum